Patumi Vosik niphai 24 arni Rongmarjong Dolamara Cultural Complex along Public Health Center Dolamara atum kacherap kachetodun pen Ayushman Bharat card keron pajirpon. Bangso amei adap porphai 10 malom pen pangchengponsi Sarkoi Rongphar VDC chairman pen mei charipon. Lapen medical staff Ranjit Nath pen ajok alohi atum aphan pachiniponsi Karbi poho pen archopon. Doctor Numal Momin, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly pen lamthe kejaipon ahut, keduk kelak atum keso ahut ongdung ahem arit longle phelang lapen kachopangreng aphi chepadoisi keso kachelang nang akesung kachetong dopik. Lasi sorkar pen keso kachelang-iji aphan lakh 5 an bangso Ayushman card pensi chelang-i longpo. Keso kachelang-iji aphan EM, CEM, MAC atum along tangka chohangdamdedet ta chokpo pusi pachinipon. এইবিলাক কাৰ্ড আছে চব all over India. ভেলিড নহয় মানে কিছুমান এনে বদমাচি আছে যে এইটো পইচাটো অলপ কম দিয়াৰ কাৰণে সিহঁতে ভেলিড নহয় বুলি কৈ দিয়ে। কাৰণ ইয়াৰ লিমিটেশ্যন আছে, একদিনত 30,000 টকা উলিয়াব, পাৰ ডে 5,000 বা 10,000 তেনেকুৱা লিমিটেশ্যনত গুচি যাব। সেইকাৰণে নাৰ্ছিং হোমবিলাকে সেইবিলাকত অকণমান দিগদাৰী পায়। সিহঁতে নাৰ্ছিং হোমবিলাকে কিছুমান বেছিকৈ পইচা সিহঁতে পালে মানে ভাল পায় কাৰণে এইটো ভেলিড নহয় বুলি কৈ দিয়ে। তেনেকুৱা টেকনিকেল কিছু কাৰণ আছে। ভেলিড নোহোৱাটো কোনো কথাই নাই। এটা কাৰ্ড ভেলিড হ'ব আৰু বাকী এটা কাৰ্ড নহ'ব। এইবাৰ গোটেই ইণ্ডিয়াতে এইটো কাৰ্ডটো ভেলিড হ'ব। Lapen BJP pen kachingthur amo keklemtang heihui anparta Orunodoi setame kipiponji aphan pangdak tekang. Election Commission pen kepangdakpon delimitation mate constituency kethakpon aphuthak jasemet Duarbagori constituency keparlo Dolamara Town, Diring, Kohora lapen Bagori arat aphan Howraghat LA keparlo aphuthak pherangke athengno kaningjepon alam arjupon sinang. With Bokajan LAC, as because I have done so many work for them and planning for further development. That's why people are little bit worried that they don't want to go some other constituencies. But I respect their feelings. So they can approach to Election Commission. I will also talk with senior officers. Let's see what can be done. But it is entirely done by Election Commission. If it would have been done by Chief Minister or some political these things, I could have assured that I'll do something which will be benefit for you. But as this delimitation process is done by your Election Commission, so we have limited role in this regards. But still, I will try my best to accommodate them in my own constituency. Lapen CPD MDK atovar ketang terek aphuthak karju ahut nangkethak ke neli Prime Minister aphan choningrilo. Silonijan pen Kohora kilometer 70 mate 90 kilometer atovar National Highway si pinchong nangpo pu. Jongsi nangpi pulote kemesen atovar longpo puta jaipon. Lamthe karjupon ahut Diphu alangroi Don Bosco School adung along seta prapjin pen sai pangchengponpo pusi pachini. আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ এইটোত। মই জুন মাহৰ 22 তাৰিখে, জুন মাহৰ 22 তাৰিখে নহয়, জুলাই, জুলাই নহয়, এইটো জুনে হয়। জুন। কেলে জুলাই বুলি কৈছোঁ? জুন। জুনৰ 22 তাৰিখে মই ড'নাৰ মিনিষ্ট্ৰীক আকৌ লিখিছোঁ। যোৱাবাৰ এইটো ইনক্লুড হৈছিলে, কিন্তু ফাণ্ড কম থকাৰ কাৰণে ড'নাৰ মিনিষ্ট্ৰীৰ পৰা মই চেংচন নহ'ল। এটা চিলনীজানত হ'ল, চিলনীজানৰ এইটো প্ৰায়ৰিটি আছিলে। আৰু এই 22 তাৰিখে মই আকৌ ড'নাৰ মিনিষ্ট্ৰীলৈ লিখিছোঁ যে এইটো প্ৰায়ৰিটি বেচিছত দিব লাগে। আমাৰ ফালৰ পৰা চেষ্টা আছে। Let's see, hopefully we'll get a good news very soon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.